Ĩtina wa kwonekana aineena kwa ntheko kũkonĩa kĩkw'ũ kya ũla waĩ Prime Minister na mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga, Kaiga kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩwoosie mwanya kwĩtya ũekeo kwa ũneeni wake na ũla ũetete muutĩa mwingĩ na ũla ndongoi sya ũlei sya United Opposition kwa vamwe mevathũlanile na ũneeni ũũ maiweta nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ na ũi na kĩanda o na kĩmwe na ateti ma ũlei na menda ũtongoi wa UDA. Ũtongoi ũũ nĩ President William Ruto ũtongosye mũsitalĩnĩ wa mbee kumanĩa ndeto ii sya Gavana Kaiga nũndũ nĩ memba woo wa UDA. Benjamin Mwaka nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kĩoko tene magavana meĩkomanĩte kĩkalonĩ kĩ mwanya kũsũanĩa ĩũlũ wa waĩlu wa mũnini woo nthĩnĩ wa nzama ya magavana ya COG, Gavana Mutahi Kahiga. Mwanyanĩ ũũ, ĩtina wa kwonekana aitata kũthekeea kĩkw'ũ kya mũtũtia Raila Odinga kwĩoo, ũneeninĩ wake ũla oyu ũkĩlĩtye muutĩa mwingĩ ikono syonthe sya nthĩ, na yu COG ĩtina nĩvĩtũkĩthisye kũmũvetanga Kahiga mwanyanĩ ũũ. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. Ateo COG yĩendee kũmbana, Gavana Kahiga eĩetie nyũmba sya kũnyaĩĩkya maũvoo kwĩtya ũekeo, na ĩtina atangaasa kwĩvetanga ũtongoinĩ wa magavana. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Junior and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. Yu ũneeni ũũ wa Gavana Kahiga nĩwavũthĩiw'e nĩ ateti mũlengonĩ wa ũlei nthĩnĩ wa United Opposition. Kwĩsĩla mũneeni woo Mũkisa Kitui, meweta kũũ nĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ, na ii ti ndeto syaĩle kwilĩĩlwa mũteti o na ũmwe ũleinĩ. Na yu meenda President William Ruto ose matambya ma kĩ-mĩao ũmwe wa mũmemba nthĩnĩ wa kyama kya UDA kwa kũthi ũvathũkany'o na mĩao ya kyama kyake. What we are saying. Kwa ngalĩko ĩngĩ, kyama kya DCP nĩkyakũlya mũtongoi woo Rigathi Gachagua avetangwe vyũ ndetonĩ ii sya Gavana Kahiga, kĩiweta gavana ũũ ti memba woo na mayĩtĩkĩla kũetewa kĩko kana ũteti ũũ wa ngimano nĩ nthũ syoo sya kĩũteti. Gavana Kahiga sio mwanachama wa DCP. Gavana Kahiga ni mwanachama na ni gavana wa UDA. Inahuzunisha sana, mpaka sasa hivi wale wanachama wa UDA hawajaongea jambo lolote, hawajamwandikia hata barua ya nidhamu. Tungependa wale viongozi wa UDA waweze deal na mambo ya Kahiga internally. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hajatamka jambo lolote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliomboleza Raila. Mnajua hangeweza kuja kule Bondo kwa sababu ya ile mpango ambayo wakina Gladys Wanga walikuwa wamepangia party leader wetu kumuumiza na kumdhulumu na kumdhalilisha. Lakini tungependa kuambia Gladys Wanga, hakuna tofauti yako wewe na yule gavana wa Nyeri. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wakyo ũla nĩ Gladys Wanga nĩ kyamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua maimũweta ta we eĩtũmĩte gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kumya ũneeni ũla wambatisye vyũ vyũ ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila Odinga. Maineena na andĩki ma maũvoo mũthenyanĩ wa ĩyoo, Wanga nĩwetie kana kyama kya ODM kĩikwenda ngwatanĩo na ũnyanya o na wĩva wa Gachagua. Mũnini wa mwene kĩvĩla wa ODM ũvonge wa Kisumu Seth Kanga ayumya ũkany'o kũla kwĩ Gachagua ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ndambũka kĩsionĩ kya Bondo, kũla nĩkw'o mũsyĩ kwa Raila. Meshack David nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Kyama kya ODM kĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kĩĩ Gladys Wanga nĩmamũtũla mũtĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, maiweta ta we ũnatũmĩte gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kumana na ũneeni wake ĩũlũ wa kĩkw'ũ kya Raila. We know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Aineena na andĩki ma maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, Wanga nĩwaelesya kana gavana Kahiga ananeenie vandũ va Gachagua, kũililikana kana Gachagua nĩwaumĩtye ũneeni ta ũũ wa Kahiga. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. We are privy to a meeting that was held yesterday between Gachagua, Kahiga, and some of their ilk that came up with the deliberations to have that statement made as it was. As a community, we have absolutely no problem with our Kikuyu brothers and sisters. We marry them, we work with them. As we go into our next elections, Baba put us into this government, and we have to make that very clear. And this government, we shall stay. Anybody harboring any ambition of approaching us, time is long gone. Ũũ wĩũka kumanwa na ũneeni wa gavana Kahiga mũthenyanĩ wa wakelĩ, vala ũnoonekanie aitanĩa kĩkw'ũ kya Raila, ayĩelesya kana kũkw'a kwa Raila kwĩtuma maendeeo ala manesaa ũtwawa Nyanza matũngwa ĩlembetanĩ ya Mount Kenya. The late Odinga believed in a Kenya where everyone enjoyed the freedom of speech and democracy and fought for stronger devolution, equity and equality for all, regardless of where you come from, and a united Kenya. For someone of Governor Kahiga's caliber, who's a beneficiary of Raila's sweat, scars, and tears, to make such derogatory remarks of a man who spent most of his life fighting for change in this country is disgraceful and shameful. It is worth noting that the entire Western Kenya region that he decries of benefiting from government resources and development has nothing compared to what his region has benefited from since Kenya became independent. Wanga ĩngĩ nĩwaelesya kana kyama kĩĩ yu kĩĩsa kwĩkonany'a na mũndũ o na ũmwe wĩna ũnyanya na Gachagua, evo Kahiga, ethĩwe nthĩnĩ wa kyama kĩĩ kana nza wa kyama kĩĩ. We note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, the friend of your enemy is your enemy. Kavindanĩ kau nake mũnini wa mwene kĩvĩla wa kyama kĩ kaũntinĩ ya Kisumu, Seth Kanga, nĩwanenganie ũkany'o mũvyũ kũla kwĩ Rigathi Gachagua, aimũtavya kana ndaĩle kũkinya kĩsionĩ kya Bondo kaũntinĩ ya Siaya kũla nĩkw'o Raila ũsyaĩtwe. As ODM members in this region. We want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nĩtawa Meshack Nzei wa David. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM kauntinĩ ya Masakũ, Peter Mũtuku, nĩwavũthĩĩsye vanene ũneeni wa ngavana wa Nyeri, ũla wonekie ta wa kũtana ĩvindanĩ ĩla andũ manaendee na kũmeta. Aithingĩlĩla kana kyama kĩĩ kĩendeea kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu mũno, aikany'a ala maendee na kũvũthya kyama kĩĩ va nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela na maũvoo. Mwene kĩvĩla wa kyama kya ODM vaa kauntinĩ ya Masakũ elesye kana ndeto isu nĩ sya ntheko. Ĩvindanĩ yĩĩ ene nthĩ maendee na kũmeta, ndaelesye kana mayĩsa kwĩtĩkĩla ũekeo ũsu nginya vala anene ma kyama kĩĩ mesa kumya mwolooto. Na twĩ vaa nĩtũkwatie livoti kana ve andũ maendee na ũtũthekeea tweetĩwa nĩ mũtongoi waitũ. Twamanya kana ngavana wa Nyeri, ngavana mũima, na kwanza deputy governor, deputy wa kĩla kyama kya magavana, aĩ aendeee kũtũumanga atĩ kũtwĩa kana ona kĩkw'ũ kya Raila kĩkie nesa. Nũndũ Raila ĩla ĩ kĩvĩlanĩ eĩ vaya broad based. Syĩndũ syonthe atwaie Kisumu. Na kĩla kĩtumaa mwona kũu kwitũ Nyeri kũte maendeeo, Raila nĩwe ũnasiĩĩte. Na ĩla twĩwie ũu, nĩtwĩwie kyeva kĩnene mũno. Na twakondemu tabia isu. Na ĩla tũendee na ũkwatany'a mbaĩ, mbaĩ syonthe sya Kenya, kaĩ na ve mũndũ ũngĩ ũnũũtinany'a i mbaĩ. Yu, ngavana ũsu nũtinanisye Ekũyũ na Nzaluo, nũndũ vatw'ĩkie Raila osaa syĩndũ syonthe sya maendeeo atwaĩte kwoo Kisumu. Na nĩtwĩwie woo mwingĩ mũno. Na nũndũ anene maitũ kũya ĩũlũ o namo nĩmewie woo, ithyĩ twĩ maũnga mũkono kana mũndũ ũsu nũtwĩkie naĩ. Na nĩtwĩwie aineena aiasya nĩwa apologize. Ĩĩ, kũ apologize ku tĩkakwĩtĩkĩla tatavw'a na anene maitũ kuma kũya head office. Wevina nĩwaendee na kumya ũkany'o kwa atongoi onthe methĩwe maithima ndeto syoo ĩla meũneena wandanĩ, ndaweta kana ndeto imwe nitonya kũvuĩa waanĩko wa kĩmbaĩ na kũtia nthĩ ya Kenya yĩ vathũku. Nĩndaa kwasya ODM ona vala nĩkwĩwe party leader, we are still kicking hard. Na nĩtũũngamya mũsumbĩ, na twĩka kĩla kĩndũ kĩla tũneekaa. Na ĩndĩ twĩkũlya Oburu akwatĩĩe kĩvĩla mbaka ĩndĩ tũ settle down, na ĩndĩ tũkesa ũkomana tĩmanthe ĩ nũũ nũendeea kana nĩtũũmantha mũndũ ũngĩ. Ĩsu nĩ decision ya annual delegate conference. Ũsu ti ndeweka, ve andũ angĩ. Ũsu waisye ĩ Kavau, Kavau Raila ũkwie. Ndiendaa kwasya ve andũ angĩ o mekwĩw'a mũyo, na ve andũ angĩ o meteele kũtũ challenge. Tũi ũndũ twĩĩka nĩtũkũendeea na kyama kitũ kĩ, nĩkyo kĩnene katika East Africa. Kĩi kũndũ kĩendete nĩtwĩkĩka reorganization. Twĩpange nesa. Kwoou andũ ala mwenda kũtũtinanga, ekai ũtũtinanga. Eteelai twambe ũmoni matukũ vakuvĩ 40, na mathela, ũkai tũkite. Kĩsiasa nĩngĩ andũ ma siasa ti ma ũvũana. Etha no meenda ũtũvũa, ti ũvũana kama kawaida. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũlũnga ũneeni woo na kũĩkĩĩthya mawoni moo ma kĩũteti mainavikĩĩa kũkĩla mĩvaka kana kũmaany'a ene nthĩ na kũete kĩvũthya. Kwĩanana na Jacob Elikana, mũteti kuma ngalĩko sya Nyali nĩ kauntinĩ ya Mombasa, nĩ kana ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩwaĩlĩte kwosewa matambya nĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte nĩ kana kwĩthĩwa yĩ ĩsomo kwĩ ndongoi ila ivanĩĩte kũendeesya ũneeni ũtaĩlĩte. Aiweta kana ĩĩ nĩ ĩvinda ya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga ateti ala anini maendee na kũkĩla na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo. Angelina Mose na maũvoo. Kavindanĩ kala ekomanĩte na ene nthĩ ma Freetown na ĩla yĩ Nyali, Jacob Elkana, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu, nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũla ũnaumisw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri, Mutahi Kahiga, kũkonya kĩkw'ũ kya Raila Odinga, vala wakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũmwosea matambya. Raila has left a big legacy. That's why we as young generation tunakuja kwa siasa, kwa sababu ule msingi ambao ametuwekea yeye kama yeye. Maana mmeona the late Right Honorable vile ambavyo alikuwa anapiga siasa zake. Na hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti. Lakini kuna agencies ambazo tuko nazo si kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore. Kabisa, that's a father, that's a leader who should be respected at all time. Nũkũweta kana ve na vata wa atongoi ma kĩũteti kũsunga ndeto ila makũneena syĩkethĩwe syĩ sya kũmaũmĩsya ene nthĩ kana itonya ĩthĩwa iilikĩlĩĩla mbaĩ ĩmwe kwa nzĩa ila itaĩlĩte. We are leaders. Mimi kama kijana, such utterances, they are very chaotic. Inaweza kwaza hata si familia, ni sisi kama vizazi ambao tuko saizi. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu sisi kama wanasiasa. Hata kama mtu amekosea, Mama Ida aliongea vizuri sana akiwa pale Nyayo Stadium ya kwamba we are leaders. If we are friends, let it remain be friends. And if we are enemies, let that enmity remain with you as an individual. But when you come as a leader out throwing such kind of utterances in a public forum, that is very bad. Raila ni binadamu na alikuwa binadamu kama sisi, na sisi tunasikia uchungu na tunalia kilio chetu kwa kuwa baba yetu ametuacha. Sio furaha, ni huzuni katika taifa. Kwa hivyo mimi nasema, Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi. Na hiyo kaunti yako unafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Nũkũweta kana kĩla kya vata nĩ atongoi kwĩtetea kwa nzĩa ila syaĩlĩte vala ve mwene nthĩ na ũla ũkesa kũĩa mwene mũtongoi wa wendi wake. Aiweta kana siasa nĩsyaĩlĩte ũtwaiwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kumya ngelekany'o nzeo kwĩ ateti ma ũkũũ mũnini na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. So as leaders, lazima tukuje na hali ya kurekebisha vizazi ambavyo vilio saizi na vizazi ambavyo vinakuja kwa msingi bora na msingi ambao hauna ukabila na hauna dini. Na siasa ambayo tunataka sisi sio siasa ya chuki. Ni siasa mimi kama mimi, Mheshimiwa Elikana, ni nini ambao niko nacho kwa watu wangu wa Nyali? Na mnaona saizi hali vile ilivyo. Mambo ya chama, mambo ya kwamba wewe umetoka katika jamii fulani, ama taifa fulani, ama kabila fulani, ama lazima ushikwe mkono na mtu fulani, hiyo ndio siasa ambayo saa hizi vile tuko, mtaona mambo itabadilika. Ni wewe kama wewe umefanyia nini watu wako? Wewe kama wewe ni nani katika jamii yako? Siasa ni si chuki. Watu wanafaa kuelewana kwa siasa. Kwa sababu gani? Leo kama tunavyoona viongozi wetu, leo yuko kwenye mrengo huu, kesho yuko kwenye mrengo mwingine. Haiwezekani wewe kama kiongozi kuongelelea vibaya kiongozi mwingine. Kwanza ningependa kukashifu sana matamshi ya gavana wa Nyeri, kwa sababu kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũteti ũmwe kuma Mwingi West, Jonathan Ngenga, nĩwavũthĩĩsye mũmbunge wa Mwingi West, Charles Ngusya Nguna, kwa kwĩthĩwa anakwatĩanĩe na President William Ruto. Jonathan nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩtethetye CNN kwa tamu ilĩ kwĩtha mũmbunge aimũtavya kana kethĩwa akeĩte kĩvĩla kĩu ĩngĩ na kyama kĩngĩ akamũsinda. Ayenda Akamba onthe kũkwata mbau Kalonzo Musyoka. Mercy Augustus ena ĩlivoti. Jonathan Ngenga, na ũla nĩ mũteti wa Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwamũtũla mũtĩ mũmbunge wa kĩsio kĩu Charles Nguna Ngusya kwa kũleana na mĩamũlo ya kyama kyake kya Wiper, o vamwe na kũkwatĩanĩa na silikalĩ ya President William Ruto. If it were not for Kalonzo support, MP ũsu ndaĩle kwĩtha MP. Mwingi West nĩ Wiper zone. Na kwĩtha Wiper zone for the last three elections, ve mũndũ wavĩta ate wa Wiper. Wiper nĩyo yosaa kĩvĩla kya Mwingi West. Na Wiper noyo ĩkosa kĩvĩla kya Mwingi West 2027. Ĩla ũkwĩw'a mũndũ akwasya atĩ aumie Wiper nũndũ wa kwĩtha ndakwendwa, guilt are always afraid. Wekewa wĩkie ata? Etha nũnĩsĩ ekea kũlea kũekewa ĩko, wekewa ũtakosete, makosa mevo, na makosa ala mevo nĩ kwĩtha wĩ not loyal to the party. Ũvoo wa yes vote yaĩ personal decision against people's will. Ngenga nĩwamwenda mũmbunge ũũ kũelewa mawĩa make ma kĩkatiba, aithingĩlĩĩla maendeeo maumana na kũseũvw'a kwa budget kuma kũya mbungenĩ, na vala wamũtũla mũtĩ mũmbunge Ngũna kwa kĩla ũkũweta ta wosaa ilovia kũya State House. Asu makwĩkũna kĩthũi manendete katika interest syoo makwĩtye. Vai mũndũ nendete vu akwasya endete maendeeo. Maendeeo mosawa through parliamentary committees. Atwonie budget ĩla ĩna creatiwe between ĩla ũnendie na ũyũ. It is all about personal interests. Na wenda ũmanye tũvika 2027, ve mũndũ ũtakakĩtye. Akenda olũngwe nĩ ene nthĩ. Na ve syĩndũ syĩtatawa sya Ũkambanĩ. Witho ona matũmĩa machinery ĩva, ve mũndũ ũkasinda Kalonzo wa Musyoka Ũkambanĩ. In fact, atw'ĩka nĩwe flag bearer. Ona ala manaĩ na syama ingĩ, they will fail. All of them. Nũndũ one thing, etha nũkwĩw'a mũndũ akwasya ethi State House akwate maendeeo, we mwene ndesĩ kĩla kĩamũtwaie mbunge. No mbika ũthi mbunge ũmanze maendeeo. Not even through CDF. CDF is just 2.5%. Legislation, representation, syonthe syaĩle kwĩkwa na independence yaku we mwene. Na wasisya ona maendeeo ala maũkie Kitui, ũkethĩa vate presidential candidate wĩ Kitui County, aungeona hizo vitu. O ĩngĩ Ngenga nĩwamenda ene nthĩ ma Ũkamba kũmũkwata mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwa kũsakũa atongoi maĩkĩĩku mevo ambunge katĩ wa atongoi angĩ kĩvathũkany'o na ala makaũngamaa nake ĩvinda yonthe. Nĩngũthuthya Akamba monthe kuma Makueni, Kitui na Machakos meyandĩkĩthye kula kwa wingĩ, nũndũ kĩndũ kya mbee, Stephen Kalonzo wa Musyoka nde ready, nde ready kũlea kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, na nĩwe akosa kĩvĩla kya ũsumbĩ, nĩwe ĩna upper hand. Ona katika coalition ĩyo, nowe ĩna upper hand mbee andũ asu angĩ monthe. Yu kũu nũndũ we mwene, nyie mwene nĩnaneenie nake, na ambĩa he is not backing off. 100% nĩwoka kwosa kĩvĩla. No asisya na situation ya nthĩ, ve vandũ ũtekĩtĩkĩlĩtwe. Yu kũu twosa kula ta Akamba, tũvikie o like 5 million kaunti itatũ. Tũkwongela ila milioni ingĩ itatũ syĩ kũu kũngĩ, tũkauma na 6 million sya votes. Kũu it will be very easy for him to sail through. Na Central ĩmũmũ support 100%. Mũteti ũũ nĩwamwenda Ngũna atate kũũngama na kyama kya UDA kana ayĩũngamye ate na kyama, na vala wamwĩkĩĩthisye kumw'a kĩvĩlanĩ o vamwe na atongoi angĩ ala methĩĩtwe maimũvũnyanĩa Kalonzo, o na ĩtina wake kũmatetheesya kũkwata ivĩla. Na etha nĩ mũndũũme, 2027, atry UDA, atry kũthi e independent, wĩndĩvĩ kana nũkavikya kura 3,000. And that one you can just take it to the bank. Vai mũndũ ũtonya ũsinda kĩvĩla kya Mwingi West ate na Wiper. Vai leader ona ũmwe ũtonya kwasya nĩwalidie kuma Ũkambanĩ, either MCA, MP, vate kw'oko kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Maingĩ mamona ala ũkwĩw'a makwasya oyu no mamũfight, methĩa me anything vate Kalonzo wa Musyoka. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mercy Augustus. Twĩtanĩsya na maũvoo ma kĩũteti na kũlika maũvoonĩ angĩ nĩ kana kumana na serikali kwĩthĩwa yĩthĩĩtwe yĩselesya ilovia sya bursary ngũa kĩnandũ kya CDF, vamwe na ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo masukulunĩ kana capitation, na asyai nĩmathuthw'a kwongela kĩthito kũĩvĩa fees amanyĩw'a moo masukulunĩ nzika yoo nĩ sya kwĩkĩĩthya mainakosa kĩsomo kumana na kũtũmwa mĩsyĩnĩ nũndũ wa kũema kũĩva fees. Ũu waneenwa nĩ Priscilla Ngomi, ovisa kĩnandũnĩ kya CDF kĩlĩonĩ mbunge kya Kibwezi East, kavindanĩ ka ĩseso ya ũsũsya wa ilovia sya bursary ila yambĩĩsya wodinĩ ya Masongaleni kĩlĩonĩ mbunge kĩu, vala ũwetie kana kĩĩ nĩkĩũtetheesya asyai kwĩthĩwa mayĩatĩĩa kĩsomo kya amanyĩw'a moo kwa vakuvĩ. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Mwei wa katano mwaka ũũ, vala silikalĩ ya katĩ ĩnathũkie ilovia sya kĩnandũ kya CDF ila syaĩle kũũngamĩa bursaries vathokoni na vau mbeenĩ, vala ilovia isu syanenganawa mweinĩ wa mbee nĩ kana kũĩvĩa amanyĩw'a fees tamu wa mbee ũyambĩĩsya. Priscilla Ngomi nĩwaweta asyai kwĩkĩa kĩthito kũola mathiĩ ma fees wa syana syoo nĩ kũtetheesya amanyĩw'a asu kũkwata kĩsomo vate kũlũngw'a mbee wa ilovia isu kũvika. Nthĩnĩ wa kũtetheew'a kwa asyai nthĩnĩ wa bursary, wamina kwosewa mwana ũmwe, nĩwĩthaa watiĩwa mwana ũla ũngĩ nĩ kana wĩthĩwe ta mũsyai nũ struggle na nũmanya pinch ya ũndũ ũtonya kũsomethya mwana, nũndũ ĩvindanĩ ĩla tũkũelewa, furthermore, wamina kũrelax na wekala mũno ũte kũkyangĩa kana ũte kũsĩka masomonĩ, ndwĩthĩaa ũyĩelewa ta mũsyai kana wĩna responsibility ya kũsomethya mwana. Kĩla kĩngĩ ũpandenĩ ũsu, nĩtaasya kana mũsyai aekorelae mũno on bursary, nũndũ saa ingĩ kwĩthĩawa na delay sya serikali, na ũkyeteela, ũkyeteela mwana ndesa kũkw'a ngoo na ndavikĩa kũ drop out. Nthĩnĩ wa tamu wa katatũ wa kalenda ka masomo, amwe ma masukulu mainakwata ilovia sya kũkwata mbau kĩsomo kya amanyĩw'a kana ĩla yĩtawa capitation. Mbikĩa masukulu asu mavungwa kyumwa kĩvĩtu, kĩndũ kĩla kĩnanengie alimũ anene ma masukulu ũkũno mũnene kũendeesya masukulu. Vala Priscilla Ngomi eweta kĩĩ ta changamoto kĩngĩ, waweta ta ovisi nĩmekwĩkĩa kĩthito kũĩkĩĩthya ilovia sya bursary nĩsyavika tene ũndũ vatonyeka. Ilovia ila waweta manengana kwĩanana na vata wa asyai na wa amanyĩw'a. Syana ila tũkethĩwa tweethĩwa tũiconsider mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, nĩtwĩsĩ kana nĩtwĩthĩawa na andũ disabled kana alemavu. Either mwana ũkethĩwa we mbene nĩ disabled kana mũsyai nĩ disabled. Asu nĩtwamanengaa first priority. Number two, nĩtwanengaa priority total orphan. Ala methĩawa syana isu syĩ katĩkatĩ wa asyai na syĩngwa asyai ala masyo real. So nĩsyĩthaa iyĩw'a pain ya kwĩthĩwa ite na asyai, na nĩtainenga priority. Number three, tanenga partial orphan kana kena mũsyai ũmwe na maybe no struggle, na struggle akĩmantha fees. Number four, twĩ na single parents. Twĩsĩ kana twĩ asyai mena syana, lakini mo mayaĩthĩwa me maũsĩkĩte nthĩnĩ wa marriage, lakini nĩmaũsĩka nthĩnĩ wa, nĩtwamanenga priority ta kũmatambũa mena changamoto nene. Then the rest nĩtaosa andũ ala angĩ onthe ohebu na mũndũ w'onthe, nũndũ nĩtĩkũelewa kĩla mũndũ w'onthe nĩ needy ũpandenĩ wa bursary. Priscilla anena kĩ kavindanĩ ka ĩseso ya ũsũsya wa ilovia sya bursary ila iendeea sokonĩ sya Ngwata, Katũlye, Ũtene na Kĩthyũlũlũ wodinĩ ya Masongaleni kĩlĩonĩ mbunge kĩĩ kya Kibwezi East. Aa me amwe ma ala makwata ĩvuso ya kũsũsya amanyĩw'a moo bursaries ii. Nyie takwa nĩnausũsya bursary nĩnakwata. Kwanza nĩkwatie form number 1, na nĩnausũsya mwana wakwa. Na mũno nĩmaconsider ndiwa, syana ila site na asyai totally, na single parents, nĩmetha mena kũsisya mũno kwesu. Kwoou ĩseso yĩsĩ. Ũnengani wa bursary wĩna wumĩlu, nĩkwĩthĩwa ithyĩ nithyĩ tĩkwĩnenga, kwĩpanga kũya polling station. Tĩtĩũvangwa. Tĩũvangwa kivũ, tĩũvangwa nĩ nani, nithyĩ tĩĩvanga tĩkasya we wĩ disability. Naku wĩlio na tĩũnenga mwanya ũsu. Na ala angĩ mena ku mwiso matĩsya kwosela mwanya ũsu. Mũtongoi TV kuma Katũlye Masongaleni Kibwezi East kauntinĩ ya Makueni. Nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ene nthĩ nĩmathuthw'a kũeka kũvitha syĩko sya syana kũnyamaaw'a na kwendeka makũnae livoti isesenĩ sya volisi kũmantha aki kwĩ syana ila syesĩlaa mathĩna kĩvathũkany'o. Nĩwĩtana kuma kwĩ komanda wa maovisa ma volisi Matũngũlũ Mũtune Mũkũrũ, ũla wakũlya ĩngĩ maovisa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩla makomana na syĩko ta ii. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ atongoi kĩvathũkany'o ala mekomanĩte vamwe na ikundi imwe ite ya kĩsilikalĩ kũnengane mĩio ya ũtethyo kĩsesenĩ kya volisi kya Tala kũtetheesya kwaĩlya ũthũkũmi na mũno maũndũnĩ makonetye monyamaasyo ma kĩmĩvaĩ. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Komanda wa maovisa ma volisi nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ asya kana syĩko sya syana nini kũnyamaaw'a syĩendee na kwongeleka isionĩ kĩvathũkany'o, na isio imwe sya ndũanĩ ene nthĩ aingĩ methĩĩtwe maivitha syĩko ithi na kũlea ũkũna livoti, kĩndũ kĩla kĩlasimĩthya maovisa ma volisi kũendeea na ĩnza nthĩnĩ mamanye ĩũlũ wa syĩko ithi ivithanĩtw'e. Cases za gender based violence, sana sana defilements, ziko mingi, na sisi kama polisi tumejitolea kuhakikisha we prosecute all those responsible, na tutaenda a step further because kuna watu kule mashinani, wakati kitendo kama hicho kimetokezea, unakuta wanaanza kujadiliana bila kuripoti. We shall also ensure that those advocating for reconciliation in matters of gender violence are also prosecuted for the offense, because that is denying that victim, that child, haki yake. Aikũlya ene nthĩ kũkũna livoti ĩla makũsĩĩa syĩko ta ithi, o ta ũu nĩwamenda maovisa ma volisi namo kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ĩla makwata syĩko ta ithi, no kana kũtetheesya kũkwata aki kwĩ syana ithi itanaendeea na ũvinyĩka. Because there are rampant I have emphasized my officers to do due diligence when investigating these cases. The shortest time possible should be used to arraign a person in court. It's good to report that in the three police stations within Matungulu, we also, each and every police station have a gender desk. Amwe ma maofisa ma ikundi ĩla yĩtambũkĩte kĩsesenĩ kĩĩ kya volisi maweta kana no nginya ene nthĩ maendee na ũkwata haki ĩla mavinyĩĩwa, na kana mo nĩmenda ĩthĩwa lainĩnĩ wa mbee kũkwatana na maofisa ma silikalĩ kũĩkĩĩthya kana ala mathĩnw'a nĩmakwata haki syoo. Nthĩnĩ wa ĩtambya ya kwĩtana na maũndũ ma kwĩkita ala methĩaa mevunja sheria kwa kũtekeleza syana, kana kwa kaũla tũkwasya wa dhuluma za kijinsia. Kwoou ĩshirika ya SHOFCO yĩendeea na ũthũkũmana vamwe na officers onthe na atongoi onthe na ene nthĩ, nĩ kenda wĩthĩe nĩtwaminana na kaũ ũũ wa kwĩthĩa mũndũ ayonekana titena haki syake nĩ kwĩmbũa we nĩ mũndũ mũka, kana nĩ mũndũũme, kana nĩ kana. Nĩ kwĩmbũa ithyonthe mbee wa metho ma Mwĩai na pia mbee wa mĩao, ithyonthe nĩtweanene. Na wĩa ũla tũthũkũmaa ithyĩ nĩ kũtetheesya aathĩrĩwa ma GBV. Kwoou nĩtwĩthaa na peer champions kũũ ndũanĩ, andũ ala matũtetheeasya ũkwata kesi na kũete mesanĩ, kana tũtetheesye andũ ma ala maathĩrĩwa nĩ gender based violence. Kwoou etha wĩ na kesi yĩ vau wĩsĩ kana kau nĩkeũthulumiwa nĩ mũsyai, nĩkeũthulumiwa nĩ labda step parent, nĩkeũthulumiwa sukulu, kana kĩveti kĩ vau kĩũthulumiwa nĩ mũũme, tafadhali kesi yaku no ũete mesanĩ yitũ kũũ SHOFCO nĩ kana tũvikĩe na ũtetheesya. Tũthũkũmaa vakuvĩ na legal partner witũ, na nũtũtetheeasya kwĩka representation ya kesi sitũ kũya kotinĩ nĩ kana mũndũ avikĩe na ũkwata justice. Kuma Matungulu kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Wĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa maũvoo maitũ kĩokonĩ. Ndũkathi vaasa, tũkethĩwa tũisyokethya tũnengelelye maũvoo ala me nthĩnĩ wa mathangũ maitũ ma ũmũnthĩ. Nĩtawa Betty wa Mwania.